Agartala MBB airport habar deramwngni bising fano birkhung ongkhorwi mano oboni bagwi instrument landing system eba ILS system songser jangnani bagwi haste sabha special mention ni sanlaimwng khwlaikha dagiphang Biplab de Kendriya Civil Air Transport montri phasing nahari bo saklaikha MBB airport o kaisa IFR eba instrument flight rules birkhung bathak thai swnamnani tei birkhung nokhor nafru mungsabo hamya party mung party tei ILS system chengwi rwnani MBB airport ni kwcham ILS system tabung ni bisingo no kwtal upgrade by swnamwi rwjakha. Laithani 2023 bisini December talo Agartala ni simi kaibri tei Agartala ni phasing phainai kaitibri birkhung batkhe rwjakha. 2024 bisini 1 January ni simi 14 January jora Agartala airport ni simi kaichiba birkhung no batkhe rwjakha. Tei khaksa phasingke lukuro deramwng klainani nangya kheno ayang phasing nahari bo airport o ILS system chengwi rwni bagwi DGCA no naikolmung khlainani sanlaimwng khwlaikha dagiphang Biplab kumar. Bureau report, okra.